Сударысыны программанан тұтолдар животноводческы комплекстері үліға келдері салғанар. Бүкенлерге олақан аңа бөртті қайыстыбаға комплекс экіс қонытын үріліқтік аренда. Егор Афанасьевич Борисов приносит свои результаты. Государственные инвестиции вкладываются в производственные объекты сельского хозяйства. Это было его поручение, Егора Афанасьевича Борисова, которое он дал примерно 3 года назад и которое реально исполняется. Обсе бу программаннан 3 жылларга кебей улугугар маңнайгы котон тутулугуттан бу котон сүрбе 2 булар. Бертө хаастыбага маңнайгы котон 2-тынча 13 жылларга тутулугута. Билигин 2 котон үлага кийрен ортотугар малышны сыктак животноводческий комплекс болла. Тарилте бете инвестор бетнен выступайды, бюджет сотугар, бюджетке тегаспет министерствете үбүн көрөн субсидия бетнен берер. Агон тогон 5 бирген гадды, бехи кредитлан тутабыт, бу кеннетен хаастыба бете субсидиялар бейінгі тақсы, бейі бағынғы тақсы. Тонлық схема білеген самый оптимальный. Бұйылғы бұламытын толырын, бейі бұй үйілбі әттіға республика күнігер тұтан келдер еқпі, бітер еқпі тейіп, бұл маны бітер еқпі, онында 400 қотон мұт бұл келер бейігер бөтінгі бүлігі. Туту сыната отут алта миллион. Антон Агухон Брагынын ты хайствотын министерствета субсидия бұхитнан төлюр. Хайства ағаяқ сылығығар ол қатшыны төнірігтәк. Бұл рынтет комплекс тұтылуыта бұл саңа механизмдарынан бұл алты зоотомотика комплекс тұтылуыта тұрар әйел 11 тұтылуыта бұланынар. Бұл рынгаттан халымы программа бұл опсай сынататтан зоотомотика комплекс сынататтан Агуан Брыгана, бо государство, республика Бетер, Лунар, Толибре Булар, он там хайство Бетене Тюр, Сюбе Брыганен Уйнар, он эти Сюбе Брыганен Кре Брыганах, Кемехачене Лан, Займ Лан, Кеники, Ики, Юссел, Тохары, Телюхтех. Туту сынатын сүрбе бірғынын қайысты беті ойынар. Бұл күхін бұл программа черчетінен бірті қайыстыбаға ұбойына сұйық үліға кейлері күйтілілер. Сырғылана Элина, Виолетта Зосимова, Александр Ирков, Саға телевизиінде қаңалас.